A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm jiu-baang orqc, liuz janx taux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Yie se Jiem En orqc, aengx maaih qangx duqv nzuonx daaih yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih buangh doic oc. Doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo maaih qangx daaih gapv zunv yiem ndau wuov mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih hoqc Ging-Sou orqc. Naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo hoqc taux ih zanc Gong-Zoh Ging-Sou orqc, yiem Gong-Zoh Sou. Liuz mbuo maaih qangx yiem naaiv duqv manc-manc caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Weic zuqc mbuo hiuv gorngv ndau wuov Ging-Sou se benx mbuo nyei gorn-ndoqv bun mbuo nyei sienx fim henv faaux. Yaac mv daan dongh sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh hnangv, mv baac dongh mv gaengh sienx nyei mienh muoz, Ging-Sou se haih bun mbuo ndau wuov mengh baeqc taux baamh gen lungh ndiev nyei jauv, ndau wuov hnangv haaix nor daaih, hnangv haaix nor mingh, liuz taux mbuo baamh mienh nyei ziangh maengc, mbuo hnangv haaix nor haih hiuv duqv taux Tin-Hungh. Ging-Sou se bun mbuo haih mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei jauv, liuz bun mbuo maaih lamh hnamv, bun mbuo nyei ziangh maengc se gengh maaih lamh kaux bangc Tin-Hungh orqc. Weic naaiv yaac caux mbuo yietc zungv yiem naaiv jiu tong, yaac jangx taux mbuo mienh muoz maiv gunv yiem haaix norm deic-bung fai ni, yiem haaix norm ndau wuov jiu-baang fai ni orqc, nor tov Tin-Hungh tengx jienv yaac caux mbuo dongh yiem oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo wuov ndiev naaiv baamh gen maaih zomc nyungc nyei dongh mbuo guonx hnyouv, maaih ziex nyungc nyei dongh mbuo ndau wuov nzauh. Mv baac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac maaih Tin-Hungh ganh oix liuc leiz yaac tengx mbuo, bun mbuo maaih hnyouv qaqv haih jiex duqv mingh mbuo nzauh nyei jauv fai bun mbuo haih hingh jiex dongh mbuo kuonx hnyouv nyei jauv. Naaiv tov Tin-Hungh orn hnyouv, se gorngv ih hnoi dongh mbuo haaix jangx maaih buangh nyauv nyei jauv ni fai buangh nzauh fai ni, tov Tin-Hungh tengx mbuo. Tin-Hungh bun mbuo haih maaih hingh jiex dongh mbuo nzauh nyei dorngx fai mbuo buangh nyei sic orqc. Ih hnoi mbuo oix lomh nzoih daaih mangc Ging-Sou yiem Gong-Zoh Sou 13 zaang, yiem 42 mingh taux 52 orqc. Jiex daaih norm leiz-baaix hmz mbuo duqv gorngv deix, ih hnoi mbuo aengx borqv jienv yiem 13 zaang 42 mingh taux 52. Nangv deix nyei mv yiemc Ging-Sou mv baac ninh maaih eix leiz longx haic bun taux mbuo gorngv zipv kuv fienx nyei mienh hnangv haaix nor goiv hnyouv. Liuz mbuo buatc taux Tin-Hungh hnangv haaix nor longc gong-zoh mbuo fai Baulo mbuo zoux Ziouv nyei gong. Liuz mbuo buatc taux kuv fienx maiv gunv mingh taux haaix, mbuo buatc maaih mienh goiv hnyouv sienx kaux Tin-Hungh. Maiv gunv kuv fienx mingh taux haaix, buatc mienh goiv hnyouv lorz Tin-Hungh. Weic naaiv ih hnoi yaac fih hnangv nyei bun mbuo lomh nzoih caux jienv mangc. Se gorngv mbuo mienh muoz-doic haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo zorqv Ging-Sou daaih koi daaih caux jienv lomh nzoih doqc. Mv baac se gorngv Ging-Sou maiv maaih mbienc, maiv yiem fatv nor, yaac mv benx haaix nyungc orqc. Mbuo koi hnyouv yaac lomh nzoih muangx Ging-Sou nyei waac. Gong-Zoh Sou 13 zaang, 42 mingh taux 52 orqc. Buatc liuz nor mbuo lomh nzoih doqc orqc, yiem 42 wuov yiemc orqc. Baulo caux Mbaa^naa^mbatc cuotv wuic dorngh wuov zanc, zuangx mienh tov ninh mbuo taux da'nyeic norm Dingh Gong Hnoi aengx daaih gorngv naaiv deix waac bun ninh mbuo muangx. Zuangx mienh bun nzaanx wuov zanc, maaih Yiutai Mienh caux gan Yiutai Mienh sienx nyei Janx camv nyei gan Baulo caux Mbaa^naa^mbatc mingh. Gong-zoh mbuo caux ninh mbuo gorngv waac kuinx ninh mbuo oix zuqc zanc-zanc kaux wuonv Tin-Hungh nyei en. Taux da'nyeic norm Dingh Gong Hnoi, ziangh mungv nyei mienh aav lamh dauh dauh mingh gapv zunv muangx Tin-Hungh nyei doz. Mv baac Yiutai Mienh buatc mienh daaih duqv ndongc naaic camv, ninh mbuo ziouc hanc haic, mingh nzaeng Baulo gorngv nyei waac yaac gorngv doqc ninh. Baulo caux Mbaa^naa^mbatc ziouc bungx laangc nyei gorngv, Yie mbuo ndongc haaix oix zuqc daaih zunh Tin-Hungh nyei waac bun meih mbuo muangx ndaangc. Mv baac meih mbuo nqemh, maiv funx meih mbuo ganh puix duqv zipv yietc liuz nyei maengc. Yie mbuo ziouc guangc meih mbuo mingh zunh bun Janx muangx, weic zuqc Ziouv hnangv naaiv nor paaiv yie mbuo. Yie bun meih zoux norm njang ziux bun Janx, weic bun meih dorh njoux en mingh taux jomc lungh ndiev. Janx haiz naaiv deix waac ziouc a'hneiv haic, ceng Ziouv nyei doz. Tin-Hungh ginv daaih weic duqv yietc liuz nyei maengc wuov deix ziouc sienx Yesu aqv. Ziouv nyei doz ziouc sing buangv wuov norm deic-bung. Mv baac Yiutai Mienh coqv huv wuov norm mungv zoux hlo nyei m'jangc dorn caux gan longx Tin-Hungh zaangh dangv nyei m'sieqv dorn zoux doqc Baulo caux Mbaa^naa^mbatc, yaac zunc ninh mbuo cuotv ninh mbuo nyei deic-jaaix. Gong-zoh mbuo ziouc fengx guangc zaux nyei nie-mbung weic zoux jangx-hoc guangc ninh mbuo. Nqa'haav aengx mingh I^ko^ni^yum Zingh. Yiem An^ti^okc Zingh nyei sienx Yesu nyei mienh njien-youh haic, yaac maaih Singx Lingh buangv nzengc ninh mbuo nyei hnyouv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux, tov Tin-Hungh tengx mbuo haih mengh baeqc naaiv yiemc Ging-Sou nyei waac oc. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih yaac taaih meih hlo hlang jiex nyei Ziouv, zeix lungh zeix ndau yaac zeix maanc muotc nyei Tin-Hungh, zeix mbuo baamh mienh nyei Ziouv. Ih hnoi yie mbuo muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx. Yie mbuo lomh nzoih yiem naaiv doqc liuz Ziouv nyei kuv fienx Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, tov meih nyei Singx Lingh tengx porv mengh bun yie mbuo haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei waac, liuz bun yie mbuo haih ei jienv zoux. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo haih mengh baeqc, liuz haih ziepc zuoqv nyei fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun mbuo mengh baeqc taux Ziouv nyei Njoux Ziouv njiec naaiv baamh gen weic njoux lungh ndiev mienh. Weic naaiv Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx gorngv nyei caux muangx nyei yietc zungv haih mengh baeqc Ziouv nyei kuv fienx, liuz haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux oc. Yie mbuo laengz zingh meih. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh weic Tin-Hungh nyei en, weic Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo Iu-Mienh. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en weic Tin-Hungh maaih za'eix weic bun lungh ndiev maanc fingx mienh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv yiemc Ging-Sou mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en, dongh Ziouv Tin-Hungh korv-lienh bun Ziouv nyei douc waac mienh fai bun Ziouv nyei gong-zoh fai Ziouv nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx, maiv daan taux Yiutai Mienh hnangv, yaac maaih hnyouv oix mingh taux fingx-fingx mienh yiem naaiv baamh gen. Mouz laanh mienh yiem naaiv lungh ndiev, dongh cuotv seix benx mienh fai cuotv seix maaih ziangh maengc benx baamh mienh naaiv, duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Maiv gunv Yiutai fai benx Janx, mv baac qiemx zuqc Ziouv nyei njoux en, qiemx zuqc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Weic naaiv mbuo dor-ziec Tin-Hungh, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en, dongh bieqc taux dauh dauh nyei ziangh maengc. Haaix dauh zipv Ziouv nyei kuv fienx, wuov laanh mienh, wuov laanh nyei ziangh maengc zuqc goiv yienc nzengc. Weic naaiv ih hnoi mbuo lomh nzoih daaih mangc gaax, Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux gong yiem gong-zoh mbuo nyei ziangh hoc. Tin-Hungh bun Janx fai bun Yiutai Mienh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi nyei Ging-Sou borqv jienv jiex daaih wuov norm leiz-baaix, leiz-baaix hmz, mbuo buatc Baulo sai-diex yiem ndo wuov Yiutai Mienh nyei ndo wuov wuic dorngh zunh kuv fienx fai taan Tin-Hungh nyei Ging-Sou nyei waac. Yiem wuov da'yietv norm leiz-baaix maaih mienh sienx Tin-Hungh camv. Liuz maaih mienh oix muangx Tin-Hungh nyei doz. Maaih camv dauh cingx oix bun Baulo mingh yiem da'nyeic norm leiz-baaix, oix bun Baulo bieqc mingh wuov norm da'nyeic norm leiz-baaix aengx daaih wuov ndo wuov wuic dorngh, weic taan Ziouv nyei kuv fienx, weic zunh Ziouv nyei kuv fienx, weic zuqc haiz benx Tin-Hungh nyei waac daaih dongz taux ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo nyei hnyouv haih goiv yietc sienx kaux Tin-Hungh. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv taux da'nyeic norm Dingh Gong Hnoi, Tin-Hungh hnangv nor aengx bun Baulo sai-diex fai Tin-Hungh nyei bou mingh wuov ndo wuov wuic dorngh weic taan Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv ih hnoi mbuo mangc, mbuo buatc da'yietv dongh ndo wuov ziangh mungv mienh yiem wuov duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx. Yiem 44 wuov yiemc gorngv taux da'nyeic norm Dingh Gong Hnoi, ziangh mungv nyei mienh aav lamh hnangv nor dauh dauh mingh gapv zunv muangx Tin-Hungh nyei doz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Ging-Sou gorngv da'nyeic norm ndau Dingh Gong Hnoi, dongh Baulo sai-diex zunh kuv fienx nyei ziangh hoc fai zunh doz nyei ziangh hoc, taan Ging-Sou nyei ziangh hoc, yietc mungv, ziangh norm mungv nyei mienh aav lamh dauh dauh duqv muangx haiz Tin-Hungh nyei doz. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv za'gengh longc jienv haic bun taux mbuo nyei ziangh maengc. Naaiv za'gengh longc jienv haic bun taux mbuo. gorngv taux Tin-Hungh nyei doz, gorngv taux kuv fienx nyei jauv. Yiutai Mienh, Ging-Sou gorngv, Yiutai Mienh caux Janx dongh muangx haiz, hnangv nor, Baulo fai muangx haiz Ziouv nyei doz, ziouc goiv hnyouv nzuonx yaac sienx Tin-Hungh camv haic. Yiem 43 wuov yiemc, zuangx mienh bun nzaanx wuov zanc, maaih Yiutai Mienh caux gan Yiutai Mienh sienx Yesu nyei Janx camv nyei gan Baulo caux Mbaa^naa^mbatc mingh. Daauh norm leiz-baaix maaih Yiutai Mienh aengx maaih Janx dongh sienx Yesu nyei waac fai sienx Baulo zunh nyei doz, goiv hnyouv nzuonx gan Baulo mbuo sienx Yesu. Weic naaiv taux ih norm hnoi, da'nyeic norm leiz-baaix ninh mbuo yaac yiem wuov zunh Ziouv nyei kuv fienx, taan Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Maaih mienh sienx camv nyei, oix muangx Ziouv nyei doz. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mv baac se gorngv mbuo nzuonx mangc mbuo buatc gorngv, yiem 45 yiemc, Ging-Sou gorngv mv baac caux maaih Yiutai Mienh hnangv nor, buatc mienh daaih ndongc naaic camv ninh mbuo ziouc hanc haic, mingh nzaeng Baulo gorngv nyei waac yaac gorngv doqc ninh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei gong fai Ziouv nyei kuv fienx zunh taux haaix maaih mienh sienx yaac goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Mv baac yiem naaic caux maaih mienh dongh hnyouv ngaengc doix-dekc Tin-Hungh nyei waac. Hnangv yiem Baulo nyei ziangh hoc, mv baac maaih deix Yiutai Mienh hnangv nor doix-dekc fai laanh Baulo zoux nyei gong. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv za'gengh zien haic yiem naaiv lungh ndiev. Weic zuqc mbuo yiem loz-hnoi dongh Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc, Tin-Hungh zeix Aa^ndam Ewaa daaih, bun Aa^ndam Ewaa zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, mv baac yiem wuov maaih Saadaan bieqc daaih hoic yaac laanh Tin-Hungh nyei jauv, laanh Tin-Hungh nyei gong. Saadaan ndongc wuov yaac longc mienh ziex nyungc mienh, longc ziex nyungc za'eix weic laanh Tin-Hungh nyei kuv fienx, laanh Tin-Hungh nyei douc waac mienh, laanh Tin-Hungh nyei jauv, laanh Tin-Hungh nyei gong. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix Yiutai Mienh maiv a'hneiv, dongh bun Saadaan longc ninh mbuo nyei hnyouv hoic Baulo sai-diex, hoic Tin-Hungh nyei gong, hoic Tin-Hungh nyei jauv. Ih jaax hnoi yaac maaih fih hnangv se hnangv naaic. Maiv gunv kuv fienx zunh taux haaix, maaih Iu-Mienh sienx Yesu goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, mv baac za'gengh maaih Iu-Mienh dongh hnyouv ngaengc, dongh doix-dekc Tin-Hungh nyei zien leiz, dongh maiv a'hneiv Ziouv nyei kuv fienx, liuz hnangv haaix nor hoic sienx Yesu nyei mienh, fai laanh dongh zunh doz mienh gorngv nyei waac. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Ziouv nyei zien leiz dongh zunh cuotv yiem naaiv dienx taaih bieqc taux mbuo nyei hnyouv, nzunc baav mbuo nyei hnyouv doix-dekc Tin-Hungh, yaac fih hnangv nyei laanh jienv Tin-Hungh nyei kuv fienx, maiv oix bun kuv fienx bieqc taux mbuo nyei hnyouv. Mbuo nyei hnyouv caux doix-dekc caux Ziouv nyei kuv fienx, maiv oix muangx Ziouv nyei kuv fienx yie dongh naaiv norm eix leiz. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh caux maaih mbuo Iu-Mienh dongh muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, muangx haiz Ging-Sou nyei waac liuz za'gengh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, zipv Ziouv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh yiem Ging-Sou 48 wuov yiemc, Janx haiz naaiv deix waac ziouc a'hneiv haic ceng Ziouv nyei doz. Tin-Hungh ginv daaih weic duqv yietc liuz nyei maengc wuov deix ziouc sienx Yesu aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, muangx haiz Ziouv nyei doz nyei mienh, dongh Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, wuov deix ziouc a'hneiv haic Ziouv nyei kuv fienx, a'hneiv haic Ziouv nyei doz, a'hneiv haic duqv muangx dienx taaih Ziouv nyei waac, a'hneiv haic maaih hnyouv duqv haiz Ging-Sou donv taux ganh nyei ziangh maengc. Liuz wuov nyungc mienh ziouc hnangv haaix nor? Tin-Hungh gorngv ziouc sienx Yesu aqv, ziouc ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, mbuo muangx haiz Ziouv nyei waac yiem naaiv dienx taaih taan cuotv daaih taux mbuo nyei m'normh ih hnoi naaiv, mbuo nyei hnyouv haiz hnangv haaix nor? Mbuo nyei hnyouv haiz a'hneiv haic nyei fai? Dongh duqv muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, duqv muangx haiz Ging-Sou nyei waac, haiz a'hneiv haic oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Hnangv naaic mbuo nyei njien-youh, mbuo nyei hnyouv za'gengh maaih yietc liuz nyei ziangh maengc, ziouc maaih orn-lorqc haic duqv muangx haiz Ziouv nyei waac yiem naaiv dienx taaih, duqv muangx haiz Ging-Sou nyei waac. Naaiv se dongh Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh. Naaiv se dongh Tin-Hungh bun ninh maaih yietc liuz nyei ziangh maengc, jorm hnyouv oix muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, oix muangx Ging-Sou nyei waac. Hnangv naaiv deix Janx, dongh Baulo nyei ziangh hoc ninh mbuo maaih hnyouv muangx haiz Ziouv nyei doz ziouc sienx aqv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh ih hnoi bun mbuo nyei hnyouv hnangv naaiv deix mienh, dongh muangx haiz Ziouv nyei doz, mbuo muangx haiz dienx taaih Ziouv nyei doz fai muangx haiz Ging-Sou nyei waac, mbuo ziouc goiv hnyouv sienx kaux Yesu. Maiv dungx bun mbuo doix-dekc Tin-Hungh nyei waac. Hnangv Yiutai Mienh dauh baav, dongh maiv a'hneiv Ging-Sou nyei waac, maiv a'hneiv Baulo zunh nyei doz, maiv muangx, maiv a'hneiv zipv Tin-Hungh nyei zien leiz, cingx daaih doix-dekc Baulo, liuz doix-dekc Tin-Hungh nyei waac, liuz maiv a'hneiv muangx Ging-Sou nyei waac, guon jienv naaiv norm zunh Baulo mbuo biaux. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ging-Sou yiem 46 mbuo buatc taux Baulo caux Mbaa^naa^mbatc ziouc bungx laangc nyei gorngv, yie mbuo ndongc haaix oix zuqc hnangv nor zunh Tin-Hungh nyei doz. Maiv gunv mienh laanh fai maiv a'hneiv, mv baac ninh mbuo nyei nza'hmien buonc ninh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh paaiv ninh mbuo daaih weic zunh kuv fienx bun Yiutai Mienh, yaac ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Maiv gunv mienh a'hneiv fai maiv a'hneiv, mv baac ninh mbuo nyei gong se taan Ziouv nyei kuv fienx bun Yiutai Mienh, liuz mingh taux Janx, mingh taux jomc lungh ndiev. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic zuqc I^saa^laa^en Mienh nqemh Tin-Hungh nyei kuv fienx, mv baac Baulo sai-diex mbuo gorngv ninh mbuo se zoux ei Ging-Sou nyei waac, dongh Tin-Hungh bun ninh mbuo zoux nyei gong se taan kuv fienx fai zunh Ziouv nyei kuv fienx mingh jomc lungh ndiev. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv Tin-Hungh bun mbuo zoux Ziouv nyei gong, ih hnoi se gorngv Tin-Hungh bun meih zunh Ziouv nyei kuv fienx mingh jomc lungh ndiev fai mingh taux haaix norm laangz, mingh taux haaix norm mungv, maiv gunv mienh a'hneiv fai maiv zipv, mv baac bun mbuo jorm hnyouv nyei zoux, a'hneiv nyei zoux, zunh Ziouv nyei kuv fienx, a'hneiv nyei taan Ziouv nyei kuv fienx bun lungh ndiev mienh, mouz laanh mienh dongh mbuo maaih ziangh hoc duqv jiu tong. Maiv gunv benx mbuo muoz-doic fai ni, maiv gunv benx mbuo laangz zaangc mienh fai ni, maiv gunv benx ganh norm laangz nyei mienh fai ni, se gorngv Tin-Hungh longc mbuo zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx, zunh Ziouv nyei doz, gunv jorm hnyouv nyei zoux, a'hneiv nyei fu-sux Ziouv Tin-Hungh, dorh Tin-Hungh nyei njoux en mingh bun ninh mbuo daaih taux. Maiv gunv benx mbuo Iu-Mienh fai ni, fai benx ganh fingx mienh dongh Tin-Hungh longc meih zoux Ziouv nyei gong bun ganh fingx mienh haih hiuv duqv Ziouv Yesu, meih gunv jorm hnyouv nyei a'hneiv nyei fu-sux Tin-Hungh. Baulo sai-diex ninh gorngv, ninh mbuo a'hneiv, maiv gunv mienh nqemh, mv baac ninh mbuo a'hneiv zoux Ziouv nyei kuv fienx, zunh Ziouv nyei kuv fienx mingh taux fingx-fingx mienh. Laengz zingh Tin-Hungh mbuo buatc taux dongh zipv kuv fienx nyei mienh nyei ziangh maengc. Yiem 52 wuov yiemc Ging-Sou gorngv, yiem An^ti^okc Zingh nyei sienx Yesu nyei mienh njien-youh haic yaac maaih Singx Lingh buangv nzengc ninh mbuo nyei hnyouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, haaix dauh dongh zipv liuz Ziouv nyei kuv fienx, ninh maaih hnyouv njien-youh haic, muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, maaih hnyouv a'hneiv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, wuov laanh mienh nyei hnyouv njien-youh haic, orn-lorqc haic, weic duqv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Liuz Ging-Sou aengx gorngv maaih Singx Lingh buangv nzengc wuov dauh fai ninh mbuo nyei hnyouv. Haaix dauh dongh maaih hnyouv oix ei jienv Ging-Sou nyei waac, haaix dauh dongh maaih hnyouv oix muangx ndau wuov Tin-Hungh nyei doz, wuov laanh mienh nyei maengc maaih Singx Lingh yiem buangv ninh nyei hnyouv, bun cing gorngv Singx Lingh mbuox ninh haih ei jienv Ging-Sou nyei waac, bun cing wuov laanh mienh maaih njien-youh orn-lorqc, maaih hnyouv oix ei jienv Ging-Sou nyei waac. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv nyungc hnyouv doix ngaanc caux dongh maiv a'hneiv zipv Ziouv Yesu nyei kuv fienx nyei mienh, maiv a'hneiv muangx Tin-Hungh nyei waac, wuov nyungc mienh nyei hnyouv se hnangv nor, maaih hnyouv qiex jiez, maaih hnyouv ndau wuov maiv njien-youh orn-lorqc, maiv kuh yiem, yiem hnyouv caaix qiex jiez, fai yiem hnyouv maiv buangv hnyouv maiv a'hneiv. Se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv bun cing mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnyouv doix-dekc Tin-Hungh nyei zien leiz, mbuo yiem naaiv baamh gen za'gengh buatc zien haic nyei. Se gorngv haaix laanh mienh nyei hnyouv maaih hnyouv haiz orn-lorqc njien-youh haic, dongh duqv muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, duqv muangx haiz fai duqv muangx Ging-Sou nyei waac, duqv doqc Ging-Sou nyei waac, haiz maaih hnyouv njien-youh orn-lorqc haic, bun cing wuov laanh mienh buangv nzengc Singx Lingh zoux gong yiem ninh hnyouv, bun ninh a'hneiv haic oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Mv baac se gorngv mbuo nyei hnyouv haiz maiv a'hneiv Ging-Sou nyei waac, maiv hnangv oix doqc, maiv hnangv oix muangx Ging-Sou nyei waac, maiv hnangv oix muangx zunh doz nyei waac, maiv oix muangx kuv fienx, se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv, bun cing wuov laanh mienh maiv a'hneiv fai maiv maaih njien-youh, maiv maaih orn-lorqc. Wuov laanh mienh maiv maaih Singx Lingh yiem ninh nyei hnyouv, maiv maaih Singx Lingh zoux gong yiem ninh hnyouv, weic zuqc ninh maiv a'hneiv. Weic naaiv mbuo buatc taux Baulo sai-diex zunh nyei kuv fienx, mbuo buatc maaih mienh zipv nyei kuv fienx, ninh mbuo nyei maengc goiv yienc yaac tiuv, maaih njien-youh, maaih orn-lorqc, maaih Singx Lingh buangv yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac caux maaih Yiutai Mienh fai maaih Janx, dongh maiv a'hneiv Baulo zunh nyei kuv fienx, muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx liuz doix-dekc maaih hnyouv maiv a'hneiv. Ih hnoi mbuo ni, mbuo muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx. Ih hnoi mbuo muangx haiz Ziouv nyei Ging-Sou nyei waac, meih nyei hnyouv ni hnangv haaix nor? Meih nyei hnyouv haiz njien-youh orn-lorqc haic nyei fai? Dongh Tin-Hungh hnamv meih, Tin-Hungh korv-lienh meih, meih a'hneiv haic haiz oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, haiz a'hneiv haic oix muangx Tin-Hungh nyei waac, oix doqc Ging-Sou camv jienv faaux, oix jorm hnyouv gan longx Tin-Hungh. Mbuo nyei hnyouv maaih hnangv naaiv fai? Fai mbuo nyei hnyouv haiz maiv oix muangx Ging-Sou nyei waac, maiv haiz oix ndongc wuov doqc Ging-Sou, maaih hnyouv oix laanh zunh doz waac, fai maiv oix muangx kuv fienx, haiz muangx haiz Tin-Hungh nyei jauv haiz youx haic? O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv, mbuo oix zuqc caangh mangc gaax, haaix nyungc zoux bun mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv? Saadaan fai ni? Baamh gen nyei jauv fai ni? Gunv zuqc mbuo nyei maengc, gunv jienv mbuo nyei hnyouv fai ni? Weic naaiv bun mbuo maiv a'hneiv Tin-Hungh nyei zien leiz, maiv a'hneiv, maiv maaih njien-youh, maiv maaih orn-lorqc, maiv maaih Singx Lingh yiem buangv mbuo nyei hnyouv. Mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Oix zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Weic zuqc se gorngv mbuo maiv maaih njien-youh orn-lorqc weic Tin-Hungh nyei zien leiz, weic Tin-Hungh nyei doz, bun cing mbuo nyei lingh wuonh maiv duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Mbuo nyei maengc, mbuo nyei lingh wuonh za'gengh nzauh haic. Weic naaiv ih hnoi tov Tin-Hungh tengx meih, tengx yie, bun mbuo zaah mangc gaax mbuo ganh nyei hnyouv ni. Ih hnoi mbuo nyei hnyouv hnangv haaix nor? Mbuo muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, mbuo a'hneiv haic zipv Ziouv nyei kuv fienx liuz goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh fai? Fai mbuo muangx haiz Ziouv nyei zien leiz fai Ziouv nyei kuv fienx, mbuo haiz maaih hnyouv doix-dekc, maaih hnyouv maiv a'hneiv, maiv oix muangx, maiv oix ei, maiv oix gan Tin-Hungh fai? Tov Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv. Tov mbuo zaah mangc mbuo ganh nyei hnyouv, bun mbuo haih ei jienv Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo haih bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo maaih njien-youh hnyouv, orn-lorqc hnyouv, a'hneiv haic nyei hnyouv, oix fu-sux Tin-Hungh, oix gan Tin-Hungh, oix muangx Tin-Hungh nyei waac, oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Hnangv yiem An^ti^okc Zingh nyei sienx Yesu mienh, Ging-Sou gorngv ninh mbuo maaih njien-youh haic, yaac maaih Singx Lingh yiem buangv ninh mbuo nyei hnyouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh, lengc jeiv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, dongh maaih njien-youh haic nyei hnyouv, dongh oix zunh Ziouv nyei kuv fienx, maaih njien-youh haic nyei hnyouv, dongh oix doqc Ging-Sou, fai oix gapv zunv zoux leiz-baaix, oix ceng Tin-Hungh, oix zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv, dongh buatc sienx Ziouv nyei mienh zoux leiz-baaix, maaih wuic dorngh gapv zunv nyei ziangh hoc, maaih leiz-baaix dorngh zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, doqc Ging-Sou nyei ziangh hoc, fai daux gaux nyei ziangh hoc, mbuo haiz njien-youh orn-lorqc haic, a'hneiv haic, oix mingh caux jienv jorm, caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. O se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv bun cing, mbuo za'gengh maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo buatc taux mbuo Iu-Mienh, laengz zingh Tin-Hungh ih zanc mbuo Iu-Mienh maaih camv dauh nyei, dongh maaih naaiv nyungc hnyouv, jorm hnyouv, haiz njien-youh haic, dongh duqv muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx. Tov Ziouv Tin-Hungh orn mbuo nyei hnyouv, maiv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, fai yiem haaix norm jiu-baang, mbuo yiem nyei mienh muoz hnangv haaix nor, fai mbuo yiem nyei jiu-baang hnangv haaix nor, fai mbuo yiem nyei laangz hnangv haaix nor, maiv longc jienv. Longc jienv mbuo oix zuqc zaah mangc mbuo ganh nyei hnyouv. Ih hnoi mbuo haiz maaih hnyouv oix doqc Ging-Sou nyei fai? Ih hnoi mbuo haiz maaih hnyouv njien-youh orn-lorqc, haiz muangx oix ei Ging-Sou nyei waac nyei fai? Se gorngv hnangv naaic, bun cing Singx Lingh nyei gong yiem mbuo nyei hnyouv zoux gong, bun cing mbuo maaih Singx Lingh yiem buangv mbuo nyei hnyouv, weic zuqc mbuo haiz jorm hnyouv haic oix hoqc hiuv oix muangx Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh, lengc jeiv mbuo Iu-Mienh dongh yiem Janx-Taiv deic-bung, dongh oix zuqc souv jiez sin. Laengz zingh Tin-Hungh mbuo buatc taux mbuo Iu-Mienh yiem Janx-Zei Guoqv, buatc ziex dauh mv zeiz daan mbuo Iu-Mienh, ganh fingx yaac maaih. Mbuo buatc caux Tin-Hungh zoux gong, buatc ninh mbuo maaih jorm hnyouv haic taux Tin-Hungh nyei jauv. Maiv gunv deic-bung aqc, maiv gunv kouv nyei, fu-sux Tin-Hungh nyei maiv hungh hec, mv baac buatc mienh nyei hnyouv za'gengh jorm hnyouv haic. Weic naaiv tov Tin-Hungh orn meih mbuo nyei hnyouv, bun mbuo mbuo aengx jorm hnyouv jienv mingh weic Tin-Hungh nyei gong. Jorm hnyouv jienv mingh weic gapv zunv zoux leiz-baaix fai maaih wuic maaih haaix nyungc jorm hnyouv nyei zaangc Tin-Hungh zoux leiz-baaix ceng Ziouv, bun benx nyungc zeiv bun taux mbuo Iu-Mienh, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo qiemx zuqc maaih hnyouv njien-youh haic, dongh maaih qangx duqv gapv zunv zoux leiz-baaix. Tov Ziouv Tin-Hungh longc mbuo nyei ziangh maengc, maiv gunv meih yiem haaix norm deic-bung, deic-bung kouv fai ni, maiv duqv bungx nqoi fai ni, fai benx bungx nqoi nyei deic-bung fai ni, maaih nzoih nyungc-nyungc dongh qiemx longc, dongh meih haih longc ceng Tin-Hungh, zaangc Tin-Hungh duqv nyei jauv, bun mbuo jorm hnyouv njien-youh a'hneiv haic weic fu-sux Tin-Hungh, weic jorm hnyouv gapv zunv zoux Ziouv nyei gong. Ih hnoi zipv kuv fienx nyei mienh goiv hnyouv sienx kaux Tin-Hungh. Fih hnangv nyei, tov Ziouv Tin-Hungh bun mbuo haih ei jienv Ging-Sou nyei waac, bun mbuo Iu-Mienh za'gengh maaih njien-youh haic, dongh duqv muangx haiz Ging-Sou nyei waac. dongh duqv sienx kaux Yesu fai zunh Ziouv nyei kuv fienx, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv meih za'gengh hnamv haic yie mbuo, bun yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei njoux en. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo nyei ziangh maengc, bun yie mbuo nyei hnyouv za'gengh haiz njien-youh haic, dongh duqv muangx haiz Ziouv nyei zien leiz, zipv Ziouv nyei kuv fienx fai zipv Ziouv nyei waac youz ei jienv zoux. Hnangv An^ti^okc nyei sienx Yesu mienh, ninh mbuo maaih njien-youh hnyouv yaac maaih Singx Lingh buangv nzengc ninh mbuo nyei hnyouv, weic zuqc ninh mbuo muangx haiz Baulo sai-diex zunh nyei doz benx dongh yiem Tin-Hungh daaih. Ninh mbuo haiz a'hneiv haic dongh zunh nyei doz yiem Tin-Hungh daaih, dongh Tin-Hungh ginv ninh mbuo daaih bun ninh mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Ziouv aac, tov meih tengx mbuo Iu-Mienh maaih naaiv norm hnyouv haiz longx hnyouv haic, a'hneiv haic, njien-youh haic, dongh duqv sienx kaux Yesu, a'hneiv haic dongh duqv fu-sux Tin-Hungh, a'hneiv haic dongh duqv maaih Ging-Sou duqv doqc, a'hneiv haic dongh maaih qangx duqv juangc jienv sienx Ziouv nyei mienh zoux leiz-baaix gapv zunv daux gaux. O Ziouv aac, tov meih korv-lienh oc, bun yie mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv dongh yiem Singx Lingh daaih, maaih Singx Lingh yiem buangv mbuo Iu-Mienh nyei hnyouv, bun Iu-Mienh nyei sienx Yesu nyei jiu-baang maiv gunv yiem haaix norm deic-bung haih souv jiez sin daaih zoux Ziouv nyei gong, liuz ziux njang yiem naaiv baamh gen taux Ziouv Yesu aengx daaih oc. Laengz zingh meih, yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh hoc se nzengc aqv orqc. Hnangv naaiv nor mbuo aengx haih maaih qangx duqv jiu tong yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih duqv nyei oc. Tov Ziouv Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem, ziux goux mbuo maaih njien-youh orn-lorqc yiem naaiv hnoi jiex hnoi orqc. Baengh orn oc. Tov jangx taux yie mbuo, meih mbuo yiem Meuv Guoqv caux Taiv Guoqv longc faix ziex dauh. Ih zanc mbuo duqv leiz bun nzaanx, gengh maiv haih fangx buangh zuangx gorx-muoc yiem longx nyei fai. Mbuo zanc juangc jienv laangz, mbuo yietc norm leiz-baaix duqv buatc hmien mienh muoz ziex nzunc. Jangx zuqc mbuo juangc jienv ceng Ziouv, gengh ndongc wuov dorngx hnyouv, maiv hiuv duqv mbuo zuqc bun nzaanx. Gengh leiz jiu-baang mienh muoz daaih duqv ziex ziepc hnyangx, maiv hiuv ih zanc hnangv haaix. Mbuo yiem naaiv oix zuqc dongh eix, tov mbuo nyei Tin-Hungh caux mbuo dauh dauh dongh yiem. Tov mbuo taux mienh muoz, mbuo ih zanc yiem go, tov meih mbuo juix zien lorz doic. Mbuo cingx daaih haih duqv orn fiem, maiv gunv mbuo yiem haaix, mbuo oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.